Ինչու Չինաստանը այսօր Թայվանը չէ գրաված։ Կամ չի համարձակիր։ Չի կրնար, կրնա։ Անշուշտ ամեն ինչը դու մինակդ չես կնա անել։ Եթե ամեն մեկ բանը մենք պիտի ստեղծենք, չենք առաջանար։ Պիտի նայես ինչը կնաս օգտագործել ուրիշ տեղերը, ինչը կնաս տուն ավելցնել վրան, բայց միշտ բաց միտքով պիտի ելաս օրվա վիճակին ելալու, վաղվա համար պատրաստվելու, ոչ թե երեկվա համար պատրաստվելու։ Ուր ենք այդ ճանապարհեն։ Գա Հայաստանի մեջ շարժ, մենք կհետևինք մեր նախարարը, բարձր տեխնոլոգիաների նախարարը պարոն Հայրապետյանը կարևոր գործ կկատարե եւ դուք գործակիցներ եք։ Կա հույսի նշույլը, կան ձեռքբերումներ։ Կան ձեռքբերումներ, ես շատ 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 մոտեն ամեն մեկ ընկերությունը ինչ կնեն, այդքան չեմ գիտեմ, բայց կարգ մը ընկերություններ տեղյակ եմ։ Կնկատեք։ Այո, բավական նորարարություն կա քովերնին, բաներ կա, որ պիտի պատրաստի առնենք, բաներ կա, որ մենք պիտի ստեղծենք, բայց իսկապես պետք է մենք մեզի արդիական վիճակի մեջ դնենք։ Եւ ոչ թե միայն պաշտպանության մեջ, ամեն մեկ բնակավարի մեջ որ կաշխատենք։ Ամեն մեկ բնակավարին այդ օրվա վիճակին պետք է բերենք։ Հիմա Հայաստանը ապահով պահելու համար միայն զենքով չէ գազեմ հարցը։ Միայն զենքով չէ հայոց փրկություն, այսինքն։ Եւ զենքով ալ պետք ունիս, եւ ոչ զենքով պետք ունիս։ Այսօր եթե նայես այն երկիրները, որ իրենք իրենց լավ պաշտպանած են, ուրիշ ձևերով պաշտպանած, Թայվանը, ինչու Չինաստանը այսօր Թայվանը չէ գրաված։ Կամ չի համարձակիր։ Չի կրնար, կրնա։ Շատ անշուշտ կրնա, զինվորական ձևով կրնա։ TSMC անունով ընկերություն մը կա, որ չիպեր պատրաստող ընկերությունն է ասիկա, չիպերու արտադրությունը։ Աշխարհի 70%-ը չիպերուն, ամենաարդիական չիպերուն, քու հեռախոսներուդ մեջը, artificial intelligence-ի մեջ, cloud-ի մեջ, ուր կպատրաստվին 70%-ը Թայվանի մեջ կպատրաստվին։ Անոր համար ամեն աշխարհքը Թայվանեն գախյալ է, քանի որ հաշվի կնստի։ Գախվածություն է։ Եթե փոքր երկրաշարժ մը եղավ, խնդիր մը եղավ, աշխարհի ամեն չիպերը կգնան։ Երևակայ եթե չիպերը գնան, մեր ամեն կյանքի, ամեն մեկ կոզիկ որ կոզազենք, ամեն մեկ անձս օրական 500 չիպ կկոզազենք մեր կյանքի աշխատանքներու մեջը։ Քու սանան, այդ ավտոմեքենա, այդ կոմպյուտեր, 500 չիպի հետ կաշխատենք օրական։ Եթե ադոնց նոր արտադրությունները չլան, ուր կլանք։ Անոր համար որ ամեն աշխարհը չի գնացել որ Թայվանը գրավի այսօր, քանի որ այդ կախվածությունը կա։ Մեր չլալով Չինաստանը, քանի Չինաստանի չիպերն ալ պատրաստվին իրականության մեջ։ Հիմա ասել որ զենք չի ադի, բայց զենք է նույնպես։ Զենքեն ալ ավելի է։ Անշուշտ, անշուշտ։ Եվ մենք պետք է այդ երկուքը միացնենք, չէ, արդիականությունը եւ Հիմա եկավ։ Հիմա ինչպես կգնանք մենք մեր էկոնոմիով, մեր բարգավաճմամբ, մեր վիճակով այնպես ելանք, որ մեր թշնամիները չկրնան մեզի պահպանել։ Ես կարծեմ, որ տեխնոլոգին մեկն է այդ բնակավարներեն, որ կրնա մեզի ապահովել։